Changsatai rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-na. Da·alba anga na·simangna ua Gambegre by-election-ni giminan ra·baenga. Ua Gambegre by-election-o NPP-ni campaign-o NPP worker saksa uni agananiko na·simangna anga ra·baenga. Indake bia mai kattarangko aganangachim na·simang video-ko skip ka·gija niangna gita jotton ka·bo. Uni agangipa ua Congress party-ora Khasi Hills-o saksa MLA-san dongaiaha aro Garo Hills-o saksa MP-san dongaiaha inembana ua aganenga. Congress-o da·o maming obostan dongjaha inembana bia aganenga. Uni gimin na·simang video-ko da·o niangna gita man·gen. Indake anga na·simangna video-ko niangna skang, anga na·simangko indake mol·molna gita kusi ong·a. Na·simang da·osa gital ong·engbana angni video-ko nichenggenchim ong·ode, channel-ko like ka·e aro subscribe ka·e donangna gita gualpanabe. Da·o na·simang video-ko niangna gita man·gen. Da·o hai, joljol video-ko niangna. Skanggipao Isolko mitela, namgipa cholko, namgipa somaiko, ka·singipa tom·tomgipa walko, jatni, a·songni, area-ni, songsarni, maharini, society-ni nanganirangna ian dakgipa somaiko chanchirimna an·chingna on·enganina dingtangmancha Isolko mitela. Gnigipao an·ching baksa re·bae dingtang dingtang kamrang choldokjaoba, an·tangni kamrangko dongale an·chingni pilak neng·nikanirangko mikkangchi ukil gita jamin chakna, agan chakna, mol·mol chakna, an·chingni mikkango dongenggipa an·chingni MDC-ko dingtangmancha mitela aro rimchaksoa. Aro unbaksaba dingtang dingtang songoni re·bagipa apsan party-na ka·oksi kamko ka·gipa dingtang dingtang gadango dangdike on·enggipa ka·ring ska ripengrang, ia songo dongsoenggipa, ia nokni nokgipa aro songko dilenggipa nokmasanirang, skulni skigiparang, ma·giparang, chadamberang, dingtang dingtang gadango songko nokko rikgiparang, na·simang sakantikoba dingtangmancha ia meeting-na rimchaksoan baksa mitelna kusi ong·bea. Bang·gija kattarangkosan aganna gita namnika. An·ching pilakan uia. Batanggimin 2023-ni general election-o an·ching pilakan dingtang dingtang party-na phone-ni matchotgiminrang ong·a. Saoba TMC-na phone-ingen, saoba Congress-na phone-ingen, saoba NPP-na phone-ingen, saoba dingtang dingtang party-rangna phone-ingen. Jeba ong·china 2023-ni election-de badiangjok. An·ching pilakan uia an·chingni constituency-ode Saleng Sangma man·angjok. Man·ani ja·mano MP election sokbajok, MP election-naba bia susaimingbana an·chingni ka·sae phone-etachi MP-koba man·angjok. Uni ja·manode an·chingode MLA dongjajok, uni gimin da·o an·chingkode jadokni gisepon election ong·ate an·chingna dilgipako seokchina India sorkarini Election Commission ge·etaniko on·jok. Uni gimin an·chingna da·o re·baenggipa November-ni 13 tariko election-koba declare ka·jok. Ua somoio an·chingde ku·monge mai party-na phone-o namgen, iana chanchirimna da·alo chinga tom·dakbaa. Batanggimin 2023-ni bilsini election-ade anga an·tangba, da·o an·chingni MDC-ba, una agre ianoba bang·a dingtang dingtang polling-o songo noko dilgiparang donggen. Anga an·tang manchaba TMC party-na gisik ka·tong gimikchi biljak ama dipet changa sapa donga toktokko jakkale TMC party-na Madam Sadhiarani M Sangmana somoi gimikko on·kange kal·gipa ong·a. Indiba jeba ong·bo penalty-o ama cha·a. Penalty-o ama cha·a. Jeba ong·china ia gimikko an·ching uia. Bang·a neng·nikanirangko chagrongaha, amsokgijanirangko nikaha, maiba dakchakanirangko man·jaha. MLA man·jaode wal·gri chigri donga gita daka. Aba nokatam donga gita daka. Uni gimin, ia neng·nikanirangko chagronge amsokjae chinga area-ni manderangna, songni manderangna, society-na, mamungkoba dakchakna man·jani a·selo chanchiate niaton party darangchikoba ka·dongna man·gipa dongjaha. An·chingni Congress-chiba batanggipa MLA election-o sakbongasan man·a, sakbongaoni Salengba saksa ong·a. Bia MP man·angaha. Uni ja·mano sakbri dongkuachim, sakbrioni mijamangmang sakgittamba NPP party-chan napaha. Da·o saksasan MLA dongaiha. Khasi Hills-o saksa MLA, Garo Hills-o saksa MP. Congress party-o obosta dongjaha. TMC party-chikoba niata, TMC party-chaba Meghalaya gimikko sakbongasan dongaiaha. Re·anggipa general election-o an·ching hajal hajal lakh lakh koros bone dal·a dal·a meeting-ko ong·ate manderangko chimonge meeting ka·aha. Garo Hills gimikkon TMC-rara man·gnok ine chanchiman·pila, indiba man·rikjaha. Ua gimikko niate da·oba man·jawa ine chanchia. Maina by-election-ode pangnan an·ching Chokpotko nika, Selselako nika, Rajabalako nika, Williamnagarko nika. By-election-ode ruling party-rang amronga. Opposition-ni amako nika bang·rongja. Uni gimin iade general election ong·ja, batanggimin somoio na·songba je party-naba phone-china, ia by-election-ode, hai, an·chinga development-ko mikkango done, an·chingni songsarni nanganina, rama jal·angna, nang·ni dedrangni dal·roroanina, maiaba namgnina, an·chingara sorkariko rike dongsoenggipa party-na chakrimnama ine chingade ku·monganiko on·aiba. Uni gimin an·ching uia election-de saniba mandeni ong·ja, saniba party-ni ong·ja, saniba government-ni ong·ja, an·chingni election-ha. Candidate-niba ong·ja, party-niba ong·ja, government-niba ong·ja. An·chingni sakgitchakko bisong sikjete on·na man·ja. An·ching an·tangtang sikjeta. Uni gimin election-ara phone-e roaniba ong·ja. Chakatgiparangba chakate roani ong·ja. Third prize, second prize-ba dongja. An·ching pilakan uia. Uni gimin election-ko phone-eon an·chingara maiba mingsasik songna, nokna, area-na, jatna, a·songna, dedrangna namgniko man·arok ine phone-toka. Indiba basakoba phone nangjae, daknangjae, mainiba a·sel ama cha·gipa dolo an·chingara ga·aka. Uni gimin ia changode ian dakgipa chanchina nanganirang dongja. Minggnisan an·chingni chanchina nangani. Na·a songna nokna development-ko rama jal·angna nang·ni nanganiko nikenga ong·ode, batanggimin sal somoirango neng·skimaniko, jajrenganiko, amsokgijanirangko, nang·ni dakna man·gijanirangko chagrongaha ong·ode, na·a ruling party-cha ia chango i·bagenma? Ma na·simang da·ode video-ko nikangjok. Inde mane ua video-ara bini agangipa kattara mai rokom, mai dake nika na·simang an·tangtangni chanchianiko comment-o janapataibojok. Indake da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Uni gimin, a·bachengaoni bon·aona chakchike nisoenggipa sakantikon mitelbea.